Assalamu alaikum, hurmatli YouTube ko'ruvchilar. Sizlar bilan Bekatov'i hozir O'sh Chapalog'una bozorida turamiz. Bugun 1-yanvar. Mashina bozorida mashina oz, probka yo'q yo'lda. Bozorning oldi ochiq. Mashina bugun 0607 Jiguli una bozorini ko'rsatamiz sizlarga. Bugün yaxshi to'lbodi mashina bozor. Bo'lishuncha bo'lgan mashinalarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Like'dan bosib, qo'llab ketishingizni so'rab o'tamiz. Başladık. Birinchilerde mana tranzit nomerdagi 06'ni topib ko'rsatamiz sizlarga. Yılı 97 1.6 объем. Assalomu alaykum. Qachon keldi bu Rossiyadan? 1 ay bo'lib qoldi. 1 ay bo'lib qoldi. Aslında çirik yo'q bu? Qancha so'rayapsizlar? 190 ming kam bor ekan. Baylansanızlar bo'ladi. Hozir mashina bozorda turadi mashina. 2107. Nomer Kırgız nomer mi? Nomer Kırgız nomer. Yılı 2010 1.6 объем. 350 bin so'ratgan. Bunday pechatlari ham bor. Aslında çirik yo'q taqsir. Çirik yo'q, toza mashina. Zimniy balonda. Yılı 91. Motor qancha? 06 motor. 75 ming so'ratgan mashina. 755 milyon 73 33 62. Şu numaraya baylanışlar. Qanday kanal ekan? Bekatov'i degan kanal. Qanday? Bekatov'i. Bekatov'i? 21.06. Bunun akşasını 140 bin dolar. 140 bin dolar attılar. Yılı kaça bunun? 83. yılkı var. Telefon numarayı kaçı? 220 35 67 63 75 milyon 87 63 87 63 63 75 milyon. Yılı kaça bu? 83 dedin ha? 140 bin so'rada şu maşına. Şu numarlarga baylansanızlar bo'ladi. Transit nomerde 2107 yılı 2010. Lada 200 bin so'ratgan 1.6 объем. Balonlar 14. razmerde. Assalomu alaykum. 200 bin bu akşası. Hem var ekan. Hem var. En özgöçü jeri Vaz ne gaz ekan, gaz. Emblemasını gördünüz mü? Yılı 74. yılkı 24 объем. Bu ne de aytılar taksir? Победа. Победа. Vaz 21 bu. Победа Vaz başka 21. şey Açıldı da. Bardık Rahat. Bu menen Zakska çıksa da bu ekan. Basın 500 bin so'ratadi şu mashinaga. Родной motor. Motor o'ziniki. Tag'in bir transit nomerde 2107 turadi. Yılı 2005 1.6 объем. 220 bin so'ratgan mashinada. Zimniy balonlarda
Assalamualaikum. Pazarınız açık versin. Volga maşinası. Yılı 88, 2.5 yapıyorum. Gaz, benzin değil. 70 bin akçası. Sarı tüstü. 70 bin akçası. Olu tercihlerse. Gaz, benzin işleydi ha? Camı momer tağıptır maşinaga. Bordoy tüstü 21.07. Yılı 2007. 1.6 объем. Benzin 180 bin sıra otatken maşinaga. Balonları zimli. Bağ oldu mu? Kaça verdi işte? 140'a verildi maşinaga. C21.06. Bunun telefon numeri işlerse reklaması yok ekan. C21.06 ak tüstü. Yılı 99. 155 bin sıradat maşinaga. Zimli balonları, iç salonları. Niva suraganlarga Niva'ны көрсөтөйүн. Жыл 97. 1.7 объем, 8-9 расходу, 190 миң сұрап өткен машинага. Азыр эси жок бул машинаның ички салондору. Ушул эле жанында 4 эшиктүү Niva турат. Yılı 2013. Краскасы родной дейт машина. Niva kimden ekan? Kaç ekan? 500 ming dota. 500 ming dota ekan машина. 4 eşikli Niva. 21.04 сұрағандарға 21.04-ті көрсетіп өтейін азыр сіздерге. Бұл өздері ұқтап отаткен 773 менен 56 28 28 ушул номерлерге байлансаңыздар өздөрүн сурасаңыздар болот. Азыр уктап аштат, уйкусун бузбайын. Жылы 2007 ekan машинаның. Niva dagы көрсөтүп өтөйүн сиздерге. Жылы 2008, 1.7 объем, 10 литр расходу бар. 773 менен 50-02-02. Балондору зимний. Салондун иштерин көрсөтөйүн. Канча сурап атасыздар? 400 миң сурап атат машинага. C21.06. Balondor letный. Жылы канча экен? 96. 96. Акчасы 870. Мотор 6 мı? 5. 3. Скорость şu? 5 TL.
Машинаны көрдүңүздөр, жакшы машина. Таза. Таксы телефон номериңизди калтырып кетели. 220 менен 91 45 91. Çadek'te bu. 263 bin liraydı. 2107 bazar boyunca en kımmet maşına olsa gerek uşul 2011 akşasını 450 bin sorudat maşına. Assalamu alaikum. 450 bin dediniz be taksir. Maşına jakşı maşına. Bir sıra esi barlar maşınalar menен tanıştırып өттүк. Kanalımızga катталып электер, kanalımızga катышуусуз түрдө катталып коюңуздар. Сурайм сиздерден лайк басып, жакшы комментарияларды күтүп калабыз. Колдогонуңуздарга Алла разы болсун.